Yén sifat manusa, yén sifat manusa, Puspalingga, Puspalingga. Woi, semeton, riantukan wénten uleman ngwayang lemah ring Tegalasih, maka kita akan ngwayang di Tegalasih, tepatnya ring Pasraman Santi Yadnya Tegalasih. Persiapkan malu genah ngwayang, patut pasang gedebong, patut getep, patut kéngké ja suba ditu. Sesampun genah ngwayang pragat, maka kita akan masuk ke kopi-kopi time. Ajak didin ngopi arah. Aéng siup-siupa ya wuka. Nah, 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 mapan nak sampun rauh saking di beji, maka wayang siap dimulai. Wayang merupakan warisan leluhur yang adiluhung, maka dari itu kelestariannya harus dijaga dengan cara melibatkan pementasan wayang baik dalam acara ritual maupun seremonial. Begitulah hebatnya leluhur kita di Bali. Karena dengan melibatkan pementasan wayang sebagai sarana ritual, maka kelestarian wayang akan terjaga. Kelestarian wayang juga kita harapkan tetap lestari di berbagai daerah di Indonesia.